1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Knalpot Batak, 2 taknya 2, buset udah berisik banget. Di sini masih lumayan padat sih, jadi harus lebih waspada dan kurangi kecepatan. Kalau gue ngikutin si ini kalian ketinggalan jauh banget ya. Wah, itu kalau miring lebar parah. Asem, lebar banget itu. Seru depan, seru depan. Nunggu kalengnya dulu nih. Limiternya. Oke, nggak apa-apa, kalau. Gua temenin. Asem, nanggung banget itu mobil. Banting kanan, cus. Kalah ketinggalan. Suruh depan. Di sini tuh udaranya adem banget kan. Nah kayak lagi kalau buat nanjak gini dia susah, berat banget dia naiknya. Perlu di bore up dia, naik cc. Aduh.
speeding kayak ini tuh motornya minimal harus imbang semua, jadi nggak ketinggalan jauh banget. Nah ini tanjakan paling tinggi nih, duluan tanjakan paling tinggi kalau dari arah Moga. Aduh, kelakuan Zeno itu. Emang ini doang sih yang sering gue ajakin buat speeding kayak gini. Jadi ini seru-seruan ya. Aduh, rating kanan tapi nggak belok kanan. Waspada kalau ada mama di depan sama bocil-bocil. Nah, di sini dia jago nih. Tracknya udah mulai miring-miring. Ini ngelebar marah. Salut ya, bannya hot ya biasa. Tapi skill miring-miringnya boleh lah. Gua tetap ngimbangin nih kalengnya. Kalau gue salib ketinggalan jauh banget. Dingin banget. Nyaru. Kita kejar KLX-nya. Wah, gerimis. Minggir. Kita cari pinggiran dulu nih, kamera soalnya. Hati-hati. Kita cari pinggiran dulu. Cari pinggiran. Wah, itu cari pinggiran dulu. Mana nih? Depan. Aduh, seru, kacau. Gue tadi pas tikungan terakhir hampir mau jatuh karena stepnya sampai kena aspal. Karena kondisi hujan kita berhenti dulu nih.